przystąpimy do przegłosowania. Ryl Juliusz. A jakie jest pytanie? To znaczy do przegłosowania uchwały, nad którą ciągle rozmawiamy. Nad uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Kodeń. Bo o niej mówimy cały czas. Dobrze. Także proszę bardzo. Ryl Juliusz. Jestem za. Zaraz coś. Nazaruk Janina. Jestem za. Głowacki Marian. Jestem za. Maksymiuk Irena. Jestem za. Bebko Krystyna. Jestem za. Pańkowska Mirosława. Jestem przeciwna. Panasiuk Ewa. Jestem przeciwna. Podsiadły Artur. Jestem za. Jestem za, tak? Dobrze, słyszałam, przepraszam. Tak, jestem za. Dobrze. Szkodziński Waldemar. Jestem za. Gregorczyk Wiesław. Jestem za. Filipek Jerzy. Jestem za. Radecka Barbara. Jestem przeciwna. Panasiuk Stanisław. Jestem przeciw. Gratuluję panu, panie wójcie, udało się panu. Hańba! Hańba radny! Cieszę się, to wartość ludzi 250 tysięcy. Hańba! Pana zdanie, tak. Jak to nie nagrywać? Proszę nagrywać, bo to ma być nagrane. To ma być nagrane. Zostało przerwane nagranie? Pytam. Jak to przerywa? Nie przerywa, jest nagrane. Tak, dobrze. Absolutnie żadnego przerywania, słuchajcie. Zatem dobrze, odczytam uchwałę. Uchwała numer 45, łamane 307, łamane 2023 Rady Gminy Kodeń z dnia 7 czerwca 2023 roku. Proszę nie przeszkadzać. Czy ja mogę przeprosić i odczytać spokojnie uchwałę? Przepraszamy. No ja, przeszkadzacie mi państwo. Przepraszam. No. W sprawie zmian w budżecie gminy Kodeń na rok 2023 została podjęta 9 głosami za, 4 przeciw. Panie Krywicki, nie poniżaj się pan. Radni, ja słuchajcie, będę składała mandat, tak wam powiem, bo z takimi ludźmi, w takim składzie ja pracowała nie będę. A wy radni rządźcie dalej. Usłyszeliście głos społeczeństwa? Usłyszeliście głos społeczeństwa? I radujcie się. Życzę wam wszystkiego dobrego. Komentarz jest i będzie. Od społeczeństwa będzie. Zhańbiliście się, jak wykrzyczeli radni. Dziękuję bardzo. Zamykam 45. sesję Rady Gminy Kodeń. Dziękuję za przybycie. Podziękowaniu od społeczeństwa. Piosenka. Wznieś serce nad zło. Z żalu, co przygniata cię, z czarnej nocy pełnej łez, nawet z beznadziei złej podniesiesz się. Choćbyś już kamieniem był, choćbyś zwątpił albo pił, choćbyś całkiem był na dnie, podniesiesz się. Choćbyś wyparł się swych korzeni, bogów swych, spotkasz ludzi, co pokażą drogę ci. Z głodu, który zjada sny, z gęstych, obojętnych dni, nawet z dna, co nie ma dna, potrafisz wstać. Choćbyś ogień w sobie zgniótł, choćbyś zabił w sobie bunt, jeśli iskrę wiary masz, potrafisz wstać. Wznieś serce nad zło, znajdź drogę przez mrok, wzleć ptakiem nad
bokach mieszka świt. Znieś serce na zło. Choćbyś wyparł się swych korzeni, bogów swych, spotkasz ludzi, co pokażą drogę ci. Znieś serce nad zło, znajdź drogę przez mrok, zleć ptakiem nad mgły, w obłokach mieszkasz świt. Znieś serce nad zło, znajdź drogę przez mrok, zleć ptakiem nad mgły, w obłokach mieszkasz świt. Nad zło. Mieszka.